No i jestem. Bez okularów nie ma vloga. No więc dzisiaj mały review. Case do tableta z klawiaturą na USB typu C. Fajna sprawa, ponieważ jak wiecie, nie jestem fanem tabletów. Nie jestem jakimś wielkim miłośnikiem tabletów, ponieważ bardziej preferuję rozwiązanie typu telefon plus laptop. No ale proza życia zmusiła mnie do nabycia tabletu, ponieważ są dwa miejsca, gdzie użycie telefonu lub laptopa jest mało wygodne. Otóż w samochodzie i w samolocie. Zwykle jest za mało miejsca, żeby rozłożyć laptop i brakuje zasilania na dłuższą pracę na laptopie. Natomiast jeśli chodzi o telefon, to tutaj minusem jest niewielki ekran, ponieważ większość telefonów obecnie ma między 6 a 7 cali ekran, więc pominąłem tablety, które mają 7 cali, ponieważ nie zmienia to nic w tej idei. Idea była taka, że podczas długich lotów samolotem lub podczas postojów, jak gdzieś jedzie się autem, czasami trzeba skorzystać z internetu. Albo obejrzeć jakiś film chce się, albo trzeba skorzystać z internetu. No i żeby móc korzystać z internetu, tutaj właśnie idealnym rozwiązaniem jest taki tablet, a ponieważ są case'y z klawiaturą i bez, to zdecydowałem się na case'a z klawiaturą. Nie jest on wiele grubszy od zwykłego case'a, a umożliwia połączenie się, korzystanie z fizycznej klawiatury, co jest o tyle wygodne, że trzeba napisać komentarz pod filmem albo maila, to jest to łatwiej zrobić na klawiaturze fizycznej. No i mamy takie case'y z klawiaturami bezprzewodowymi, jednak tutaj wtedy trzeba ładować oddzielnie tablet, oddzielnie klawiaturę, co trochę jest bardziej uciążliwe. Zresztą posiadam klawiaturę na Bluetooth, którą używam z komputerem stacjonarnym z Nuke'iem. Natomiast klawiatury w case'ie, które są przewodowe, mogą być albo na micro USB, albo na USB typu C. Niektóre są na mikro z przejściówką na USB typu C. Jednak nie jestem fanem tej przejściówki, więc wolałem taki, który już ma dedykowaną wtyczkę typu C. To zależy oczywiście, jakiego macie tableta i jaką wtyczkę, jaką ma gniazdo. No, pierwszą kwestią, jeśli chodzi o dobór case'a, no to warunkuje to wielkość ekranu. Ja się zdecydowałem na tablet z 10-calowym ekranem, ponieważ w przypadku większych byłoby to mało praktyczne, wtedy wolę użyć laptopa, ponieważ na laptopie mogę montować filmy, na laptopie mogę zajmować się Javą, Pythonem, sprawami innymi IT. Natomiast 7 to w sumie bym używał telefon, gdyby miał mi 7 cali ekran. Więc 10 jest w sam raz. I pod 10 był dobrany case. I były case'y zwykłe i case'y z klawiaturą. Wybrałem case'a z wbudowaną klawiaturą na kabelku USB typu C. Klawiatura standardowa w standardzie US QWERTY, czyli typowym standardem. Nie jestem fanem standardu QWERTZ, ani standardu Dvorak, ani standardu AZERTY. Jestem wierny standardowi od wielu lat popularnemu QWERTY. No i działa to bardzo wygodnie, tak więc jeśli używacie tablety w jakichś tam celach, polecam case'y, które mają wbudowaną klawiaturę. Nie musicie jej podłączać za każdym razem, ale czasami, kiedy trzeba coś napisać, wysłać jakiegoś maila, jest to bardzo wygodne, ponieważ no niestety są miejsca, gdzie z laptopem się nie da, bo w samolocie jest mało miejsca, w samochodzie też, no to jest kwestia wygody, szybkiego skorzystania z internetu na większym ekranie niż daje Wam telefon. To Wam mogę szczerze doradzić. Nie polecę Wam żadnej dokładnej firmy, jeśli chodzi o case'a. Warto poszukać sobie po AliExpress, warto przeszukać sobie inne sklepy. Obecnie w sklepach stacjonarnych jest trochę lipa, ale jeśli chodzi o sklepy właśnie o MyFriendów z Ali, można tam dostać wiele fajnych rzeczy. Trzymajcie się, no i szerokości.